Минитӏрэ пщыкӏубл гъэм бадзэуэгъуэм и 103-м Налшыч къалэ деж хэгъэгу джэгушхуэ щекӏуэкӏауэ щытащ. Абы хэтащ Къэбэрдейм, Кӏахэм, Хьэжрэтым, Беслъэнейм, Мэздэгум, Шапсыгъым къикӏа гупхэр, къэрал зыбжанэм щыӏэ диаспорэм я лӏыкӏуэхэр. Илъэсищэрэ щэныкъуэм щӏигъуауэ щымыӏа джэгу зэхыхьэр Нарт Хэку щӏалэгъуалэ хасэм зэхишащ. Аращи, феплъ, фыгушхуэ. Япэщӏыкӏэ ди хасэм сыхутепсэлъыхьынщи, хасэр къапщтэмэ цӏыху пщыкӏуитху дохъу. Хуабжьу щӏалэгъуалэ лъэщ, я гум адыгэ гу кӏуэцӏытщ. Абы щхьэ дэри джэгу ӏуэхухэр зыдохуэ, адыгэ ӏуэхухэр къыдохуэкӏ, дэри къэфэн жыхуэпӏэр къэфэн закъуэкъым хэлъ адыгэ джэгум. Мыбы къапщтэмэ дыкъэкӏуа, дэ Шэрджэсым дыкъикӏи дыкъэкӏуа, Адыгеймкӏэ къэкӏуа, адэкӏэ-мыдэкӏэ щыпсэу адыгэхэр къэкӏуа, зэрылъэгъуа, зэрыцӏыхуа, сэ сщӏэрэ, хабзэр къеӏэтыж. Адыгэ джэгум укӏуэу цӏыхухэм зэращӏыр щыплъагъукӏэ, хабзэхэр щыплъагъукӏэ, уэри ахэм задэпщӏыну упылъщ. Сэ сщӏэрэ, сэ Шэрджэсым сыкъикӏа, уэ Къэбэрдейм ущопсэу, сэ уэ зэрыпщӏхэр сфӏэфӏу щытмэ, къыбдэсщтэну. Ар хабзэжьу щыту щытмэ, сэ сымыцӏыхуа, сэ сымыщӏа гуэру щытмэ, ар сэ къэсщтэжыну. Мыбы сэ зыракъым апхуэдэу щытри, сэ сщӏэрэ, цӏыху ӏэджи къокӏуалӏэ. Епщӏанэрэ сыкъэкӏуатӏымрэ Къэбэрдейм, етӏуанэрэ джэгум сыкъакӏуэ. Адрэ къэкӏуэрэ илъэсым тыкъэкӏуагъ, республикэмкӏэ пригласить ашӏи, етӏуани шъуей шъукъедгъэблэгъэжьыгъ, таджи шъукъэкӏуагъ. Ащыгъум тыкъэкӏуагъ джэгум. Ыджыр хэгъэгу джэгушхом тыкъэкӏуагъ. Тэ нэбгырэ тӏокӏ микроавтобусрэ машинитӏо тэхъу. Нэбгырэ тӏокӏ пшӏы щэкӏ фэдиз тэхъумэ, пшъашъи кӏали зэхэгъэкӏуахьыгъэу зэхэтэу. Тыкъакӏо зэпыт, ти адыгагъэ дунаим едгъэлъэгъунэу тыкъэкӏуагъ, ти зэкъошыныгъэ ядгъэлъэгъунэу тыкъэкӏуагъ. Цӏыфхи гушхо сэлам къыуахы дэгъух. Тыкъакӏозэ моу тыкъагъэуцугъ полицием. Ти джэгум тэкӏо тӏуати, о, джэгум шъукъакӏо, тхьэ шъузэхъу, шъуигъогу махуэ аӏуи тыкъатӏупщыжьыгъ. Уигу лъэшэу къыдещае джа зэкӏэ зэзэхэтыр. Тэ лъэшэу дунаим тызэхэдзыгъэба тэ Тыркуеми, Сириеми, Россие кӏоцӏыми тызэбгырыдзыгъэшъ, мы фэдэ мафэхэр ашӏы зыхъукӏэ лъэшэу угу къыдещае, угу къегъэфабэ, лъэшэу уигуапэ, уилъэпкъэгъум узэдэпсэлъэшъутыр лъэшэу ащ тегъэгушӏо. Тигуапэу мы джэгушхо щыӏэнэу зэхэтэхым тыкъеблэгъагъ. Бэшӏагъэ лъэпкъым фэдэ джэгу зимыӏагъэ. Сэ тарихъым фэгъэхьыгъэу къэбарыбэ зэзгъэшӏагъ. Арышъ, аужырэ адыгэ джэгушхо 1192 илъэсым къуаджэу Афыпсыпэ щашӏыгъагъ шапсыгъэ быракъыр Тбилиси къызырахыжьым. Ащ ыуж мыщ фэдэ джэгушхо щыӏагъэу къаӏотэжьэу сэ зэхэсхыгъэп. Арышъ, тигуапэу тыкъеблэгъагъ мыр тарихъым къегъэжьэжьыгъэ ублапӏэ фэхъужьынэу, фэдэ джэгушхохэр тыди щашӏынэу адыгэхэр зыщыпсэурэ чӏыгухэм тэгугъэ. Пэжу бжесӏэнщи, гукъыдэжышхуэ сиӏэу, си ӏейуэ си гуапэм, мис мыуэду зэрыӏыгъыу, здэкӏуу, здэгуфӏэу, здэгушхуэу ди адыгэ лъэпкъыр ар зэрыӏыгъым ӏейуэ си гуапэщ. Хамэ щӏыпӏи ирехъу, уей дей урехъуи, ар дахэщ, ар гуапэщ. Ар къэзылъагъу дэ ди ныбжьыщӏэхэр ар ялъагъум зэрыӏыгъыу, здэгуфӏэ, здэгушхуэу къыздэхъуну, Тхьэм жиӏэм. Сызэжьэну сцӏыхут, псори зэрыдэгъуэну, зэрылъэпӏэну, зэрыдэхэну. И Кургъуей къуажэ цӏыкӏум дыкъызэрагъэблэгъа, дыкъызэралъэгъуа, дызэрыщыӏэ. Ар цӏапӏэу ди гуапэ хъуа. И дыкъэкӏуэну ди гуапэ. Ди къуажэ цӏыкӏур фыкъыдогъэблагъэ, япэрейуэ ара жысӏэну. Краснодарскэ крайм хохьэ, Успенский район. Къуажэ цӏыкӏу, цӏыкӏунитӏ, ауэ а цӏыкӏум Фӏы куэд хэлъ, ну, фӏэлъапӏэу, а дэ ди къуажэ абы дыкъэхъуа, дыкъыщыхъуа. И ди къуажэ фӏыуэ долъагъу. Ну, цӏыхуу мащӏэ дыдэ дэс миным и ныкъуэ адыгэ хъеркӏэ гуфӏэгъуэкӏэ зэхигъэхьу. Мамырыр куэду, насыпыфӏэ куэду, бэлыхьу ӏейуэ псори хъуауэ тщхьэщихыу, ди лъэпкъыр, ну, куэд ишэча и тарихъым. Ар дымылъагъужу, ди бынхэм ямылъагъуа, ди адэхэм ялъэгъуа, ди лъэпкъыр нэхъ лъапӏэу, нэхъыбэ хъуу, куэдрэ куэдрэ мыпхуэдэу дахэу зэхыхьэу дунейм тригъэт, ара. Псоми фӏэхъус гуапэ фызох. Илъэсипщӏ хъуауэ хэкум сыщымыӏауэ, мис махуитӏ хъууа сыкъызэрихьэжрэ немыц немыцым щопсэу. Си адэ си анэ си гъусэу, мис иджы моду джэгу щыӏэ, лъэпкъыр зэхуос жаӏэри сыкъекӏуэлӏауэ, ӏейуэ согуфӏэ, согушхуэ мы слъагъум теухуауэ, щӏалэгъуалэм я зэхэтыкӏэм теухуауэ. Ди хасэм, нарт хасэм ӏейуэ гугъу зрегъэхь лъэпкъым теухуауэ, абы теухуауи согушхуэ. Ди пщӏэ, ди щхьэ тхуэхъумэжу, ди напэ, ди лӏыгъэ, ди цӏыхугъэ зетхьэжу, ди хэку дгъуэтыжауэ, лъэпкъыр дызэрыубыдыжауэ, ди бзэр тӏэтыжауэ, ди хабзэр тӏэтыжауэ зылъагъун Тхьэм дищӏ псори. Мэздэгу адыгэм дащыщ, нобэ джэгу зэхуэсамэ, дыкъеблагъэри ди гуапэ ӏей дызэхэтынэ. Адыгэ зэхуэс ящӏам щхьэӏэ ар фӏы. Мис апхуэдэу Тхьэм куэдрэ зыхуигъазэ гуфӏэгъуэ ӏуэхукӏэ нэхъыбэрэ илъэс къэс нобэ джэгу зэхуэсамэ дыхэтынэ ди гуапэу. Адыгэ псори зэхуэсам щхьэӏэ Тхьэм куэдрэ зыхуигъазэ мыпхуэдэу гуфӏэгъуэ ӏуэхукӏэ. So I have family here. I haven't been here. This is my first time actually. Хэкум благъэ куэд щызиӏэщ, ауэ ипэкӏэ зэи мыбы сыкъэкӏуэжатэкъым. Налщыч зэзгъэлъэгъуащ, иджы Мейкъуапэкӏи сыкӏуэну зызогъэхьэзыр. Си гуапэу джэгум сыкъеблэгъащ. Сэ сыздыщыщ Нью-Джерси къалэм щокӏуэкӏ адыгэ зэхуэсхэр, ауэ мыпхуэдэ зэхуэс ин япэу слъагъуу аращ. Куэду си гуапэщ адыгагъэр зигу илъ цӏыху куэдыщэ слъагъуну. Нью-Джерсирэ абы и ӏэгъуэблагъуэхэмрэ адыгэ куэд щопсэу. Дэ дызэрыӏыгъщ, зыр адрейм дыдоӏэпыкъу, дыхуогушхуэ. Сохъуапсэ адыгэр дэнэ щымыӏами дызэрыӏыгъыну. Сэ Германием щыӏэ университетхэм я зыхэзым сыщолажьэ. Къуэкӏыпӏэ Европэм теухуауэ къэхутэныгъэхэр идогъэкӏуэкӏ. Фи щӏэныгъэлӏхэм лэжьыгъэкӏэ дапыщӏауэ, зэгъусэу семинархэр къызэдгъэпэщу щытщ. Къэбэрдей-Балъкъэрми а ӏуэхухэм теухуауэщ сыкъыщӏеблэгъар. Джэгу япэу слъагъуращ. Фи къэфэкӏэр зэщӏэкъуауэ, гъэпсауэ щытщ. Къэфакӏуэхэм ямыгъэлъагъуэ щхьэкӏэ къаруушхуэ гъэпщкӏуауэ япкърытщ. Ар куэду сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуащ. Сынывохъуэхъу нобэрей махуэшхуэмкӏэ. Нтӏэ, иджысту дыкъэфэнущ, дыджэгунущ, Тхьэм жиӏэмэ, къэсащ а пӏалъэри. Еуэ къэбэрдей къафэм! Нтӏэ, хьэщӏэм насып къыдокӏуэ, жаӏэ игъащӏэ лъандэри, ди гуапэу къедгъэблэгъэнщ Кӏахэм къикӏауэ Къэбэрдей къафэм. Феблагъэ! Шэрджэсым къикӏа хьэщӏэ къос. Шэрджэсым къикӏа ди хьэщӏэ къофэ, евгъэблагъэ! дгъэджэгунщ. Мыдэ мы Хьэтеякӏуэ сэ си къуэдзэхэм иджыпсту фагъэлъэгъунщ фщӏэнур. Ар дыдэ фщӏэжыну фыхэтын хуейщ. Зэпэхъуу фщӏымэ, фытекӏуауэ добж. Къакӏуэт моуэ, къакӏуэт. Пщащэу тӏу хуейщ. Теплъи зэвгъащӏэ! Еуэ! Зэжи! Ижьымкӏэ докӏуатэ! Ижьыр сэмэгурщ! Уей, си дыгъуэкӏуэкӏыр! Текӏуэдэкӏэ зыщӏэм икӏуэтыжыкӏэ ещӏэ! Уей, ижьымкӏэ! Уей, сыхэкӏуэтыж! Ей, сэмэгур! Ей, уей, дыгъуэкӏуэкӏыр, жи! И ӏэщӏагъитӏ къысхуэгъуэтам згъэзэщӏэфын. Мис щӏалитӏ къыхэтшащ. Пщащэ моуэ къыхуэгъэлъагъуэ. Ей, еуэ, дуней сэмэгумкӏэ жи. Еуэ, еуэ. Ей, жи. Теджакӏуэ, жи! Еуэ! Агуриныши! Иджы мис мы ежьукӏэ зыщӏэр фыкъыздежьу. Yeah.